Jeżeli chodzi o całokształt imprezy, tak samo jest podzielona jak ostatnio na klasę wyczyn, Extreme Mechanik, Extreme Electric. Dodatkowo mamy tą razą klasę turystyczną. Mam do Was wszystkich... Dzięki! Mam do Was wszystkich gorącą prośbę. Zdarzyć się może, że auta z klasy turystycznej będą przecinały Waszą drogę. Błagam Was, nie rozjeżdżajcie ich. Wspomaga nas wojsko, konkretnie rzecz Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych, Evergreenowi, tak, za drzewka. Centrum tenisowe, pole golfowe, to jest klasa turystyczna, hotel dla koni, Patataj się nazywa. Dziękujemy też, tak jak powiedziałem, paniom, które będą notowały wojaże klasy turystycznej za pomoc. All night long, but there's no trace to be found.